Хәерле көн, хөрмәтле абитуриентлар. Һеҙҙе Башҡорт филологияһы факультетына бакалавриатҡа уҡырға инергә теләүселәргә консультацияны бөгөн мин, Таһирова Сәлимә Айбулат ҡыҙы, үткәрәсәкмен. Башҡорт филологияһы факультетының башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһы мөдире Сәлимә Айбулатовна. Хөрмәтле абитуриенттар, документтарығыҙҙы тапшырҙығыҙ һәм бына быйыл үҙенсәлекле шарттарҙа онлайн форматта бакалавриатҡа уҡырға инеү өсөн тест башҡарырға кәрәк була. Экранда күреүегеҙсә, беҙҙең башҡорт филологияһы факультетына көндөҙгө бүлеккә башҡорт теле һәм әҙәбиәте сит телдәр, инглиз, ҡытай телдәре, башҡорт теле һәм әҙәбиәте башланғыс белем биреү, башҡорт теле һәм әҙәбиәте мәктәпкәсә белем биреү һәм ситтән тороп уҡыу бүлеге бер профилле бакалавриат буйынса урта махсус белеме булған белемле абитуриенттарыбыҙҙы башҡорт теле һәм әҙәбиәте йүнәлеше буйынса сәләмләйбеҙ бөгөн консультацияла. Имтихан тураһында әйҙәгеҙ конкретыраҡ һөйләшеп китәйек. Сайтта иғтибар иткән булһағыҙ, бына ошондай программа урынлаштырылған, хөрмәтле абитуриенттар. Программа вступительного испытания по общеобразовательному предмету родной башкирский язык и литература тейелгән. Һәм үрҙә билдәләп китеүемсә, быйыл беҙҙең ҡабул итеү имтихандары дистанцион форматта үтә һәм тесты башҡарыу өсөн һәр башҡарыусыға, һәр абитуриентҡа 60 минут ваҡыт эсендә 25 һорауға яуап бирергә кәрәк була. Тесттар төрлө форматта тәҡдим ителгән, йәғни асыҡ, ябыҡ, әммә бында башлыса әлбиттә дөрөҫ яуаптарҙы табып билдәләүгә ҡоролған. Ошо 25 һорауға яуап биреп, һеҙ йәмғеһе 100 балл йыйыу мөмкинлегегеҙ бар. Һәм һәр балдың, һәр һорау билдәле балл тупларға һеҙгә мөмкинлек бирә. Имтиханды тапшырыу өсөн, хөрмәтле абитуриенттар, һеҙҙең үҙегеҙҙең һәр берегеҙҙең персональ адресы бар, электрон почтала, шулай бит. Һәм бына ошо электрон почтаға һеҙҙең адресҡа киләсәк тестҡа инеү өсөн кәрәкле мәғлүмәт. Шуға күрә бик иғтибарлы булыуығыҙ һорала. Һәр абитуриенттың үҙенең шәхси кабинеты бар, ҡайҙа һеҙ исемлек, кемдәр документ тапшырған, имтихандар, йәғни имтихандар теҙмәһе, расписание тейеп әйтәбеҙ бит инде, һәм башҡа мөһим даталар менән танышып бара алаһығыҙ. Мөһим даталар тигәндә, беҙ әлбиттә бында ҡабул ителеү буйынса приказдарҙың сығыу көндәре һәм башҡа шундайыраҡ һеҙҙең өсөн файҙалы булған көндәр тураһында һүҙ алып барабыҙ. Шулай итеп, имтиханға тиклем һеҙҙең почтаға, ул ниндәйҙер сәбәп менән килеп ҡуймаған икән, һеҙ спамдан ҡарарға тейеш булаһығыҙ, логин һәм пароль имтиханға инеү өсөн һеҙгә киләсәк. Һәм бына ошонда тағы ла һыҙыҡ өҫтөнә алып үтергә кәрәктер. Шәхси кабинетҡа, йәғни личный кабинет тип әйтәбеҙ, инә торған һеҙҙең пароль һәм логин менән
имтиханға инә торғаны айырыла. Шуға күрә улар һеҙҙең икәү булырға тейеш икәнлеген онотмайбыҙ. Һәм ошо күрһәтелгән һылтанма буйынса, ягъни ссылка буйынса инеп, һеҙ үҙегеҙҙең ваҡытлыса паролегыҙҙы һеҙгә тәҡдим ителгән үҙегеҙҙекенә үҙгәртеп ала алаһығыҙ. Һәм ошо үҙегеҙ үҙгәрткән паролдәр менән һеҙгә тәғәйен имтихандарҙы тапшырыу мөмкинлеген дә алаһығыҙ. Шәхси кабинет ул ҡабул итеү имтихандарының теҙмәһе. Унда дата күрһәтелгән. Уң яҡтан кнопка тора. Сдать онлайн тигәнгә баҫабыҙ. Үҙегеҙгә бирелгән логин менән паролде индерәбеҙ. Һеҙҙең почтаға килде ул, шулай бит. Һәм тест эшен башҡарабыҙ. Унда начать тестирование ти. Һәм бына ошо башлауға һеҙҙән рөхсәт алғас, ягъни начатҡа һеҙ баҫҡас тип әйтәбеҙ бит инде. Тимәк, ваҡыт иҫәпләнә башлай. Һәм 1 сәғәт эсендә, үрҙә әйтеп үтеүемсә, һеҙ ошо эште 25 һорауҙы барыһында 25 һорауҙың ҡарап, яуап биреп өлгөрөргә тейеш булаһығыҙ. Шуға күрә ваҡыт сикле икәнлеген онотмаһағыҙ ине. Ваҡыттың бик тиҙ китеп, һуңғы һорауҙарға барып етмәй ҡуйыу ҡурҡынысы булмаһын өсөн, иғтибар менән ваҡытты ҡарап башҡарыуығыҙ һорала. Һәм тағы ла шуныһы, имтиханға бер генә попытка тип әйтәбеҙ бит инде бирелә. Шуға күрә шуның өсөн дә шулай уҡ ваҡытты әрәм итергә, тәфсилләргә ярамай, ә киреһенсә, һәр минутты дөрөҫ кенә итеп, уңышлы файҙаланһаҡ ине. Һәм бына унда, әлбиттә, ҡайһы бер ярамаған әйберҙәр бар икәнлеген дә, хөрмәтле абитуриенттар, оноторға тейеш түгелбеҙ, шулай бит. Һеҙ үҙегеҙгә яҡшы эшләгән, интернет бәйләнеш бик яҡшы булған компьютерҙа ултыраһығыҙ. Өсөнсө кешеләрҙе, икенсе кешеләрҙе, сит кешеләрҙе ярҙам итеү өсөн йәлеп итергә ярамай. Төрлө энциклопедияларҙан, мәктәп дәреслектәренән, башҡа сығанаҡтарҙан, бәлки мобиль ҡушымталарҙан, шулай уҡ мәғлүмәт эҙләп, бында компьютерҙа икенсе тәҙрә асып ҡуйырға ярамай. Шуға күрә тик тәғәйен конкрет бер эш менән булып, бына ошо үҙегеҙҙең өлөшкә төшкән, һайлап алынылған 25 һорауға яуап көтәбеҙ һеҙҙән. Тест һорауҙары, хөрмәтле абитуриенттар, түбәндәге бүлектәр буйынса тәҡдим ителде. 5 бүлеккә бүлеп улар индерелде селтәргә. Башҡорт теленең түбәндәге бүлектәренән, башҡорт теле фонетика, лексикология буйынса ла һорауҙар шунда инде ул. Артабан башҡорт теле морфологияһы буйынса һорауҙар, башҡорт теле синтаксисы, башҡорт теле морфологияһы тигәндә, бына мин әҙерәк кенә әйтергә онотоп китеп барам, бында тик һүҙ төркөмдәре генә түгел, мәктәп программаһы сиктәрендә өйрәнелгән һүҙ яһалыш, шулай уҡ унда инеп китте.
Фонетика дигәндә иһә шулай уҡ мәктәп программаһы сиктәрендә бында бер дә сит вуз дәреслектәренән йәки унда фундаменталь академик грамматикалардан алынған теоретик мәғлүмәттәргә нигеҙләнгән тест һорауҙары түгел, фәҡәт мәктәптә нимә өйрәнелгән, тик шулар ғына тәҡдим ителә. Лексикология тигәндә бер нисә һорау фразеологиянан, синоним, антонимдар уҡыусылар яратҡан һорауҙар тәҡдим ителә. Фонетикала фонема, өн һәм хәреф айырмалығы менән бәйле һорауҙар. Синтаксис тигәндә ябай һәм ҡушма һөйләм синтаксисы тураһында һүҙ бара. Әммә мәктәп программаһы буйынса өлөшләтә сағылыш тапҡан текст синтаксисы бында сағылыш тапманы. Шулай уҡ имтихан башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса тип әйттек бит инде. Һәр берегеҙгә башҡорт теле менән бер рәттән башҡорт әҙәбиәте, башҡорт балалар әҙәбиәте һәм халыҡ ижады буйынса ла һеҙ әҙәбиәт дәрестәрендә өйрәнгән материалдар буйынса төҙөлгән тест һорауҙары тәҡдим ителә. Күберәк халыҡ яҙыусылары һәм шағирҙары ижады киң билдәле булған. Билдәле персонаждарҙың ҡайһы әҫәрҙән алыныуы, бына ошондайыраҡ һорауҙар һеҙгә осраясаҡ. Мәҫәлән, программаға ингән бына ошондайыраҡ бер нисә һорауҙы һеҙҙең иғтибарығыҙға тәҡдим итеп китмәксемен, хөрмәтле абитуриенттар. Бында улар барыһы ла әҙәбиәттән булған, хәҙер тел буйынса ла әйтеп үтербеҙ. Емеш исемле ҡыҙҙың тормош юлы ҡайһы әҫәрҙә сағылыш тапҡан? Әлбиттә, барығыҙ да яҡшы беләһегеҙ. Шулай бит, башҡорт урмандары яҙмышын, тәбиғәтте һаҡлау мәсьәләләрен үҙенең төп ижади темаһы итеп билдәләүсе Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһын билдәләү шулай уҡ һеҙҙә ауырлыҡ тыуҙырмаҫ тип уйлайбыҙ. Йәки беренсе халыҡ шағиры кеүек һорауҙа булырға мөмкин. Шулай бит, түбәндәге шиғыр юлдарының авторын билдәләгеҙ. Хәл етһә, төрлө фәнде күргән яҡшы, камилдар ҡатарына кергән яҡшы һәм артабан дауам ителә. Һәм әлбиттә, тәүге йылдарынан һеҙ уны әлбиттә үҙегеҙ һайлаған вуз уның исемен йөрөтә, уның ижадын һеҙ яҡшы белеп, тап башҡорт филология факультетына килгәнлектән, уны ла еңел билдәләй алаһығыҙ тип уйлайым. Телгә килгәндә иһә, типик хаталар тесттарҙа ошондайыраҡ юҫыҡта тап була, хөрмәтле абитуриенттар. Морфология тигәндә, морфология менән синтаксисты бутап, йыш ҡына абитуриенттар һүҙ төркөмө менән һөйләм киҫәгендә яңылышалар. Айырым һөйләм киҫәктәренең тик бер һүҙ төркөмө менән генә бәйле тип буталыусылар да йыш осрай. Мәҫәлән, әгәр теге йәки был һүҙ һөйләмдә тәҡдим ителгән һөйләмдә хәбәр булмаһа, ә ул ҡылымдан килгән булһа, һүҙ төркөмө булараҡ, әйбет, бер ни тиклем ауырлыҡ тыуҙыра беҙҙең абитуриенттарҙа. Шулай уҡ фразеологизмдар мәғәнәһен асыҡлау буйынса, мәҫәлән, тәҡдим ителгән фразеологизм нимәне аңлата? Һәм яуаптар теҙелеп китә, 4 яуап күрәһегеҙ бөтөндә, шулай бит. Һәм шуны дөрөҫ итеп билдәләү. Был бер ни тиклем студенттарҙың, беҙҙең буласаҡ студенттарыбыҙҙың, әлбиттә, телмәр
Кеүәһе телмәр байлығы менән дә бәйле, сөнки фразеологизмдар да күбрәк белгән тиклем ул беҙгә башҡорт теленең грамматикаһын ғына түгел, телмәр үҫтереү кимәле тураһында ла һөйләй икәнлеген дә яҡшы аңлайбыҙ. Балалар әҙәбиәте һәм фольклор буйынса тигәндә, ҡайһы бер халыҡ ижадының жанрҙарын бутау, сәсәндәр мәктәптә өйрәнгән бер ни тиклем уларҙың ижады менән бәйле һорауҙарҙа хаталаныу осрауы бар. Билдәләп үтеүемсә, бына был һеҙгә тәҡдим ителгән тест һорауҙары бөтәһе лә мәктәп программаһына нигеҙләнгән. Һәм бына ошо мәктәп программаһына нигеҙләнеп тәҡдим ителгән дидактик ҡулланмалар, методик уҡыу әсбаптары, ошолай итеп, рекомендуемая литература тип һеҙгә тәҡдим ителә программала. Һәм бына уларҙы һеҙ экранда ла күрәһегеҙ. Мәҫәлән, башҡорт теле 9-нсы класс, 8-нсе класс, Абдуллинаның башҡорт теленең грамматикаһы йыйылған, Абдуллина һәм Усманованың йәки Абдуллина менән Аҡюлованың хеҙмәттәрен тел буйынса 5-нсе кластан алып 9-нсы классҡа тиклемге, сөнки 10-11-дә ғәҙәттә ҡабатлауға күберәк иғтибар ителеүен иҫәпкә алып, грамматиканы шул кластағы дәреслектәрҙе ҡарап сығып, программаға байҡау яһап әҙерләнеү мөмкинлеге бар. Әҙәбиәт буйынса иһә бына Юлмөхәмәтов, Миндибай Бәхтиярович һәм Мирас Хамзовичтар тарафынан, Әхмәт ағайҙар тарафынан, Сөләймәновтар авторлығында сыҡҡан башҡорт әҙәбиәте, дәреслек хрестоматия, төп ярҙамсыларының береһе булып тора ла Ғималова, Хөсәйеновтарҙың шулай уҡ башҡорт әҙәбиәте дәреслектәре лә, дәреслек хрестоматиялар һеҙгә ярҙамсы була ала. Һәм башҡорт әҙәбиәте тарихы, әгәр ҙә уларҙы табып ҡарау мөмкинлеге бар икән, шулай уҡ уҡып сыҡһағыҙ, ҡарап сыҡһағыҙ, мөрәжәғәт итһәгеҙ, нимәләрҙе мәктәптә өйрәнгәйнегеҙ, ошоларың менән бәйле иҫкә төшөрөп системалаштырһағыҙ, һорауҙарға еңелерәк һәм конкретыраҡ, ышаныслыраҡ яуап бирергә мөмкинлек булыр. Киләһе слайдта ла беҙҙең шулай уҡ дауам итеп китеп бара презентациябыҙ. Бына ошолар тинек тә, бәйләнеш өсөн телефон һеҙ слайдта күрәһегеҙ. Шиһапова Лилиә Эдуард ҡыҙы. Ошо телефон номерына шылтыратһағыҙ, уның аша беҙгә бирергә теләгән һорауҙарығыҙ, тәҡдимдәрегеҙ килеп етер. Һәм үҙегеҙҙе ҡыҙыҡһындырған һорауҙарға яуап ала алырһығыҙ тигән ышаныстамын. Дөйөм алғанда, һорауҙар ауыр түгел. Улар башлыса дөрөҫ яуапты табып билдәләүгә ҡоролған. Тимәк, һорау булды, атағыҙ, билдәләгеҙ, айырып күрһәтегеҙ, шулай бит, дөрөҫ яуапты. Һеҙ бында иғтибар менән уҡығыҙ. Әгәр дә яуаптарҙы тигән һорау була икән, тимәк, унда ике дөрөҫ яуап, булырға мөмкин. Әгәр дә дөрөҫ яуапты икән, тимәк, бында бер яуап тип аңларға кәрәк бит инде. Шуға күрә һеҙ мәктәптә уҡыу дауамында
öğrenip, kimlerdir kollejlarda okul tarafında tereneytken, kimlerdir belki buna min kurhetken hizmetlerdi biz kurmanik, çünkü okutu Rus tilinde alıp barılgan mekteplerde bilim aldım dip aytayken. Şulay yok, ziyanı yok. Çünkü takdim etilgen soraulар өлешләтә һәм тәкъдим ителгән тесттардан бик ябайлаштырылмайынса, дәүләт теле буларак өйрәнелгән мәктәптәрдә лә, гадәттә унда укыту рус телендә алып барылган мәктәптә башкорт теле өйрәнгән балалар өчен аңлайышлы була торгайны һәм быел да ул шулай булыр дигән ышаныстабыз. Шуңа күрә һеҙ дә борсолмагыҙ, был һораулар һеҙҙә лә артыҡ ауырлыҡ тыуҙырмаясаҡ һәм һеҙ уны лайыҡлы итеп үтеп сыға алырһығыҙ дигән ышанысыбыҙ булыр. Дөйөм алғанда бына ошолар, хөрмәтле абитуриенттар, тырышығыҙ, ҡабатлағыҙ, берҙәм дәүләт имтихандары артта, үҙебеҙҙең туған телебеҙҙә булған белемдәрегеҙҙе системалаштырып, һеҙгә тәҡдим ителгән тест һорауҙарына яуап биреп сыҡҡандан һуң, шәп университеттың, шәп факультетының студенты булып китерһегеҙ тигән ышаныстамын. Уңыштар барығыҙға ла. Һау булығыҙ.